Það komi í sæl. Við langar til þess að elda fyrir ykkur einn alveg svakalega flottar rétt í dag. Og ég ykkur myndi aldrei gruna hvað fiskur það væri. En það er skata. Þetta er svo góður réttur að þetta getur verið matinn hjá ykkur á áramótunum. Ég er að segja ykkur á. Mér finnst þetta ekki síðri heldur en humar að ég er ekki að tala um skutu skutu sem er kæst. Ég er að tala um glænija ferska skutu. Hérna er ég með skutub glæn ítt og ég er búinn að taka róðuð af, róðflættana og þetta er bara svona miðlum stór skata og ég sker hana bara í stikki, hæfileg stikki sker hana hérna eftir endilöngu og það er sko engi líkt að þessu, endir þetta glæn ítt það sem ég ætla að gera ég ætla að velta þessu barub og kveiti bara venjulegt kveiti og tekum hérna bara skötu bíljana makar á vel hveiti utan þá og þetta, ég smakkaði þetta í fyrsta skiptið núna fyrir svona cirka þrem viku síðan 2-3 viku síðan og ég ég var eiginlega sveturður sjálf með að hafa ekki prófað þetta fyrr lifu öllu sé árá hafa ekki prófað að borða þesska skötu ég veit að það þrakkar þeir borðað mikið feska skutu, borða feska skutu, af feskarskutu danir borðað feskarskutu og það fulgta þjóðs og borðað mikið af feskarskutu og ég get nú alveg sagt ykkur þess að það er að því ég stekti skutuna og var að smakka hana og þá fannst mér ég þorðið vall að smakka hana, hún var ekki kæst eins og ég var hannur, ég var líka hálf hrettur ég skora á ykkur að prófa það og ég skal lofa ykkur því að Ég skal vera með þetta til sölu í fyrstbúinni. Það kemir kannski ekki til á hverjum degi en þá getur ég bara að panta hjá mér og ég retta þið. Þið verðir þið að brota. Það sem við ætlum að gera, við ætlum að steikja þetta upp úr miklu smjöri. Já, en nú er smjöri brána á punni og þá setjum við bara skutun að bytta á, feskata, velt upp á kveiti, mikið smjör Rúmlega medium heitt pannan. Svona. Vel af salti. Þegar við ætlum að nota smjöri sem sós. Þetta er svona smjör sósa. Með þessu hér. Vel af salti. Svartanpeibar. Og pínlítinn hvítanpeibar. Látum við þetta aðeins takka sér hérna. Já, ég haf komið að snúa skuttinu við. Hún verður svona gullin brún, smjörstegt nýskatta. Ó, mér lakkar svo til að bóra þetta. Og það sem við setjum hérna á, hafið meiri salt hérna megin á fiskin. Pippar. steinselja, alveg heilt búnt að steinselju og kapers. Við getum slepp kapersinu, en það gefur alveg rosalega gott brað. Og þegar við erum að steikja núna, þá mögum við sköldupituna upp úr smjöri, steinselju og kapers. Ef það brennur aðeins í botninum hjálfur þá skafir við það með svona skeið og við borðum það líka aðeins brett það er ráðilega ríkalega gott. Og ég er að segja ykkur að þetta er besti fiskur sem ég hef smakað. Ég er...Þetta er... Þetta, þetta er rosalega góð fiskur. Stykt, nýskarta. Ok, með skutinni Þá ætlum ég að hafa stiktar karteblur. Ég var búinn að sjóða karteblur og kælaði niður. Það er líka að það bara sjóða þetta einnum áður eða eði, eði afganga. Upphúsmjöri. Og ólíf-ólífu saman. Það er karteblur. Gróft salt. Pippar. Við eðla pippar, pínlíti steinsilja, hálf sítruna og restina hinn í sítrunni fer á skötuna. Í restina. Það er verið svona sítrunum braðið af sósunni og muna bara alltaf að vera að auðsa smjörunni svona yfir skutuna. Og það sem kartur núna voru svona fóra eldaðar, þá fegur þetta ekkit langa tíma að hýtna í gegn. Þannig var það mjög fljótur að útbúa þennar rétt. Já, ég þá koma að ræða helli heitunum á diskinn. Smjörstrykt skata Kappers Steinsjölju Pönnustrykt smælki Það sem við erum að gera þetta alvöru, þá sýtum við þetta á flottan disk Þetta þarf að vera svolítið sexy að því að þetta er svo rosalega góða maður Sýtum tómata Smá vorlug pínleiti fettást og síðan í restina þá verðum við að fá smá smjörsósu með smá kapers og hafa svona þetta brenda með og með veislum vatnum að þá splæsum við náttúrulega sjálfsög í kvítvin Það er alveg lippnar á mér andliti núna að fara að bóra þetta. Sko? Þá bara er ekkert annaðið aðanbúnaði að setja sniður. Fá fyrir smá kvíti inn með þessu og smakka á skvötunni. Þetta er salgjett og sjó með fisk í hunginum. Glæni steigt skatta. Já já, nú langar mig til þess að kenna ykkur að búa til rækju koktel. Maður gleymur oft hvað er auðvelt að búa til góða, góða mat. Það sem við nótum rækju koktel í, þú getur nót að þetta í forrétt, þú getur nót að þetta bara í aðrætt þessuna. Og þetta er rosalega holdt og góður matur og þetta er mjög einfalt. Og þetta er engin eldamesska. Það sem við nótum, það er kvíllögur og ég er með svona kvíllugskristu, það er líka að skera hann bara smátt. Svona reyðjátt, neins og maður segir. Og kvíllögurinn gefur þessu svolítið gott braðið. Þannig að maður þarf svona tvö til þrjú kvíðlaustrif, ég var með fyrir hvað hún lítil þannig ég nota þrjú. Svona, síðan erum við að með mæjóness. Tvæð skeið er að því og aðeins meira síru rúma. Þannig að það er ein, tvær, þrjár. Pískuð þetta saman. Einat eskið af tómatbúrið, svartanpipar, þetta verðum við að passa okkur að, hérna, að hafa ekki of stert að því við viljum fá braðið rækjörum, pínlítinn kvítanpipar og smá salt. Písku þetta saman. Það er að við fáum svona bleika sósu. Þetta er svona næsti eins og kottis sósa. Á litin allavega, en ekki á bræðu. Og síðan í restina safið af hálfur í sítunum. Ég held svona undir til þess að fá steinarni dætt ekki úrni, þannig að maður getur stoppað sem í höndin á mér. Þetta pískóði svona til meira. Og síðan er þetta ekkert floknari það. Við tökum rækjunar, einn frista rækjur og sitnum bara í skál. Hérna, passi bara að fara ekki á, á hlýðarnar á glasinu. Það er líka gætið að setja þetta á disk en það er svona það er svona falleri glassi eins og mér og síðan setjum við bara á þetta sósuna sem við erum að laga og skerum á þetta smá vorulög til þess að fá svona smá kínlíti greitt svona Nóta. steinselja hún er svo góð og síðan fyrir skrauti þá setur við sítruna fjallaðum steinaðu séu svona og síðan setur við hérna það er svona lítið lítið teski Nú erum við komið með alveg hrikalega flottan forrétt. Hvað er þetta líst ykkur að þetta? Það er kannski bara að smaka hennar núna. Mmmmm Þetta er sálgeit og sjómi fisk í hunginu. Borgarísinn frá kjörís. Sjæriís með makkaronukökum og kissubérjum. Kjörís. Flísalagnar á málun inn og úti, einni húsavikirir, píparar og rafverkjar. Bjóðum upp á vandaða vinnu þar sem fagmennskan er í fyrirúmi. Ábyrð fylgir öllum þeim verkum sem erbygja verkvinnur. Ring þú núna og fá þú verð tilbúið þér að kostnaðlösu. Texas Hamborgarar, Grandagærði nýju. Úrvalsráöfni, heimalagaðir á staðnum, heimalagaðar franskar, sætarkart tilbóð á Texas Osborgara frönskum og gósi 1390 krónur gerist ekki betra Braudarholt spöllur einna fimm skemmtilegustu sem Thorður Rapp Gissaransson aðturumar á EPD bóndaröðinni hefur spilað nýjir félagar velkomnir gbr.is Þú ert að horfa í INN Íslands nýjasta nýtt Ég ætla að kenna ykkur að bú til skötu stöppu og það er mjög einfalt. Það, er, það sem við nótum í það er bara skata, nóðmör, salt, pipar og stundum karteflur er sett í það. Þannig að við byrjum á því að ég ætla að kenna ykkur hvernig ég bræðir nóðmör. Það er hægt að gera á tvennamu, það er hægt að gera í potti eða þá í örpilginu. Ég ætla að nota síðar aðferna, sitta í örpilginu. Nú er nóðmör búinn að vera hérna inni í cirka sv Svona bráðinn. Munu ég bara að hafa hanska, þetta getur að vera svolítið heitt. Jú, jú. Hún er alveg bráðinn, eins og við sjáum þérna. Það sem við gerum þegar við erum með skötustöpu, að nú er ég með skötuvislu og það er hérna afgangsskata. Og þá ætl ég að nýta þessa skötu og ef við ekki með veyslu viljum bara bútið skötastöpu þá getum við bara elda það sem við gerum, við tökum róðuð af, af skötunni og setjum hérna skötu þannig við reynsum alla skötu reynsum hana bara svona frá svona Þetta er eiginlega mjög einfalt, þetta er skutustappa, er, er eiginlega bara skata og knóðumur. Svíðan eru margir sem setja í þetta, já ég setja til dæmis bara salt á pípar, kvítan pípar. Það eru margir sem setja, ég hef hirtaði með hérna, að setja kvítlaug og steinselju og aldrei prófa að hafa, það, það getur örgulega að vera svolítið gott. Það ég er bara svona að gera þetta upp á gamla mótan. Þannig að það sem við gerum, við tökum bara alla skötu sem við eigum eftir, nýtum afgangana eins og var gert í gamla það að orða að kenta að nýta hlutina. Það er algjör og þarf að henda skötu sem er afgangs í skötuðuslu ef það er eitthvað afgangur. Og nú er skatan komið hérna og þá er nú ekkert annað að gera en að taka hamsátólkina. Það fyrir að gefa upp nóðmöruna, ég er alveg orður og glaður. Þessu bara rætt saman. Ég hef heyrt uppskrift að þessi 800 gr. á skötu og 300 gr. af nóðmör. Mér finnst það að vera svona svolítið mikið nóðmör. Og hérna var ég svolítið duglegur á að hella nóðmörunni yfir. Þannig ég vil fá meiri skötu. Gott að vera með um svona rusla disk hérna, hlýðina. Og tökum við meiri. Og það er hægt að nota í þetta bæði stórskutu, náskutu, gráskutu, tindarskutu eða vestfiskarskutu. Tindarskutu er náttúrulega vestfiskarta. Það breytir einhver hvað ég nota í það. Við sjáum við hérna til dæmi. Það er svolítið gaman að sjá þetta hér. Hérna sjáum við að hún er þyk skatan hérna sem kemur broskið hérna sem er þunn hérna með henn þetta segir mig það að skatan, þegar hún var í kæsingu þá lág hún með þess að þyk með þykuhliðna upp þannig að það var meiri pressa á hinninliðni þannig að hún er alltaf þunnri þannig að þá vitið það hvernig hún snýri í kæsingunni skatan það er svolítið skemmtilegt og hún er rauð og fallið þessi, flottu lítur á henni, og svona, og þetta stöpum við saman og setjum í þetta smá salt, ég hef með svona salt frá Reykjanes, Reykjanesseitra, það er hérna að vestfjörunum, íslendíkast er framlega salt, það er alveg rosagott salt Við verðum að passa ykkur bara fyrir að nota að það er mjög salt, þetta salt. Er, Maldonsalti er náttúrulega salt líka, en þetta er svona tvisast svona saltara. Þegar ég setja í hvítanpeipar. Svona. Og staðpjusir bara svona vel saman, eða ræriðsir svona saman. Það sem var gert í gamla daga, að þá var Skata hafa hann bara borðið alltaf einnig svona í viku og að varðskipunum í dag, þá er skata borðið yfirallt alltaf á lögutum, það er saltfuskur eða skata. Og þeir hafa haldið þess að hefðir, ég hérna, hef hirt um það, þeir hafa haldið þess að hefðir alveg fram til dagsins í dag og þeir borðið enþá skuttu og sjómenn og veðira og, og, og fleiri sjómenn, þeir, þeir eru oft með skutti í matin, ég er að selja þessum mönnum stundu fisk sem skuttu, þóttið séu sjómenn, þá þurfa um það En það sem við gerðum í gamla, þá, þá hrærðum við svona skutu, skutustöpu, og setjum þetta í jóla kókufórn. Þannig að þá er þetta alveg ferganda og setjum þetta inn í kæli, eða gemt í frýstir. Við erum alltaf kannski ekki alveg tímið það núna í svona stuttu sjónastæti og það sem við hefum gert eða þetta er tekið úr frýstir, þá verður þetta bara sett á borðið eða á kælifyrkju og skorir í snegiður og borðar með úr úpröfið. Mjög einfalt. Það er hápjörúbröð frá selfósi. Velega smjöri. Íslensku smjöri. Og síðan er það bara skötustafan. Þetta er nú bara ekkit flóknan af þetta. Skulum bara smaka þetta. Mm. Þetta er bara rosalega komað. Þetta kollum við salkett og sjóð með fiskuhunginum.